Proses ring Puri Tabanan. Niki upacara ring Pura Tengah Laut. Abian tuung, abian tuung. Niki karya ngabresani prapusa abian tuung.